Pralini, Karo, Coccolare. Schmusen. Merci. Thank you. Grazie. Danke. Avant-hier. Day before yesterday. L'altro ieri. Vorgestern. Passage à niveau. Railroad crossing. Passaggio a livello. Bahnübergang. Tomber amoureux. Too far. In love. Innamorarsi. Verlieben. Étoile filante. Shooting star. Stella cadente. Sternschnuppe. Araignée. Spider. Ragno. Spinne. Doux. Gentle. Gentile. Sanft. Fleur. Flower. Fiore. Blume. Lapin. Rabbit. Coniglio. Kaninchen. Légumes. Vegetables. Verdura. Gemüse. Pissenlit. Dandelion. Dente di leone. Löwenzahn.